Unboxing de Temu mientras te cuento algo que te puede interesar. Temu tiene un programa de influencers donde puedes crear contenido mostrando tus compras y compartiendo tu link o código. Buscan creadores que hagan contenido auténtico como hauls, reseñas y videos reales usando los productos. No importa el tamaño de tu comunidad, sino que seas constante y que sigas sus políticas. Si ya creas este tipo de contenido, puedes aplicar al programa. Te dejo el link en mi biografía o aquí en la descripción.